Les trous de la colère. Il était une fois un père et son fils. Le garçon était intelligent, mais impulsif. Il s'emportait pour un rien, parlait sans réfléchir et blessait souvent ceux qu'il aimait avec ses mots. Un jour, son père lui tendit un sac de clous et lui dit calmement « Chaque fois que tu te mets en colère et que tu fais du mal à quelqu'un, va planter un clou dans la vieille porte en bois, derrière la maison. » Le premier jour, le garçon planta 15 clous. Puis les jours suivants, un peu moins. Il apprenait à se retenir, à respirer, à réfléchir avant de réagir. Jusqu'au jour où il ne planta plus un seul clou. Alors le père lui dit « Maintenant, chaque jour où tu réussis à garder ton calme, retire un clou de la porte. » Les semaines passaient. Un matin, le garçon courut vers son père, heureux. « Papa, j'ai enlevé tous les clous. » Le père prit son fils par la main et l'emmena devant la vieille porte. Il lui montra le bois abîmé, marqué de dizaines de trous. Puis il lui dit doucement « Tu as fait de gros efforts et j'en suis fier. Mais regarde bien, ces trous dans le bois, ce sont les cicatrices laissées par tes colères. Tu peux enlever les clous, tu peux demander pardon, mais les marques, elles, restent. La colère passe, mais les mots blessants laissent des traces. Ils creusent des blessures invisibles, parfois plus douloureuses qu'un coup. Alors avant de parler sous l'emprise de la colère, rappelle-toi, certaines blessures ne guérissent jamais vraiment. Les paroles prononcées sous la colère laissent des blessures que le pardon ne suffit pas toujours à effacer.